Allow me to greet the Father, the Son, and the Holy Spirit in the wonderful name of our Lord. Ngivumelene ngibingelele ubaba, indodana nomoya oyingcwele egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelele the fivefold ministry, House of Faith. Asishayeleni izandla, sishayele umthathu wezulu izandla. The House of Obaba, Faith. omama, intombi ney'nsizwa. Fathers and brothers. Nabasemakhaya sibashayela izandla. Let's not forget our viewers at Ngakhohlwa home. ne-Sunday school yethu, Let's sishaye not izandla. forget for our Sunday school. Siyabona ibhizi kakhulu i-Sunday school yethu. Asishayele izandla. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Check-in baya ngasemanzini bazawuvulela amanzi wonke. Hallelujah. Hallelujah. Ake shayeleni uJehova izandla. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Okay. Ngoba ngizokhohlwa. Cela ungilethele leya basket, inceku yenkosi. Ngisakhumbule nje. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Let me remind the church about the theme of House of Faith. Mangikhumbuze ibandla ngesihloko se-House of Faith. Nisasikhumbula, bazalwane? Do you still remember it? Ngathi abanye basikhohliwe. It seems like others, they have forgotten it. Hallelujah. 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 It is a very important theme for the believers Kuyisihloko esibalulekile for amakholwa. That reminds the believers who God is in their lives. Lesi amakholwa ukuba ungubani uNkulunkulu empilweni zabo. Hallelujah. Hallelujah. Because you will know who God is in your life Kufuze wazi ukuthi uNkulunkulu ungubani empilweni yakho. when you depend in His word, in Uma Him, uncika ezwini lakhe, and depend in Him, uthemba nakuye, and be grounded in His word. Futhi uhlale ezwini lakhe. There's no way that you won't remember who God is in your life. Akwenze ukuthi ungazi ukuthi uNkulunkulu ungubani empilweni yakho. Now, today, allow me Namhlanje ngivumeleni with this sub-theme that the Holy Spirit has just dropped into me. Ngalesihloko uMoya Oyingcwele asibeke kimi. Few minutes when I enter the boardroom. Imzuzwana uma ngingena ku-boardroom. As I sit down in the boardroom, Uma ngihlala phansi ku-boardroom, I receive this theme that says challenges we are facing izinkinga esibhekana nazo are shaping who you become. Ziyakulungiselela ukuthi uzoba ngubani. Hallelujah. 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 Siphinde sibe nesihlokwana sona lesihloko. Again, we have another topic. It says shaping you who you become. Uthi siyakulungiselela ukuthi uzoba ngubani. Siphinde sibuye sithi and see the results of your God. Again sibuye sithi bona imiphumela yoNkulunkulu wakho. Hallelujah. Hallelujah. Because in who you become Kulo oba nguye will result in you seeing who you seeing your God. Kuyakuba imiphumela kuba wena ubona uNkulunkulu wakho. Which means in any endurance of the trouble that we are facing, Kuko konke ukubekezela kwale inkinga esibhekana nazo, Tell your neighbor, say, Makhelwane. Because in the troubles and trials that we are facing, Kulezi nhlupheko nokuhlushwa bear the results kukhona imiphumela or bear the positive results of a believer. Bekezelela imiphumela njengekholwa. Hallelujah. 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 Yo, bazalwane, you'll forgive me. Isikhathi sambile, but I've got a lot of verses. Nginamavesi amaningi, nizongithethelela bathandekayo. With this, just the Holy Spirit has just flooded me with verses, a lot of Moya verses. Oyingcwele ungigcwalise ngamavesi namhlanje. Romans chapter 3, chapter 5, Ngome incwadi yamaRoma chapter number 3, chapter 5, verse 3 to 5. Romans chapter 3. Eh? Romans chapter 5, verse 3 to 5. I repeat again. Romans 5 3 5. Romans chapter 5, verse 3 to 5. Hallelujah. Isihloko sifundeka ngalendlela, izithelo zokulunga. Kepha. Kepha akusikho lokhu kuphela, kodwa sizibonga nangezinhlupheko, ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela, ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka, ukuqiniseka kuveza ithemba, ithemba alijabhisi, ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe enhliziyweni zethu ngoMoya oyiNgcwele oyisiphiwo. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, liphilile Nkosi izwi lakho, futhi lifanele Nkosi ukufundiswa nokuwamukelwa egameni likaJesu. Naye Baba, nenceku yakho Jehova isazofakaza ngalo, yembathe Nkosi namandla egameni elihle lomfelo wethu. Baba, sikhulekela Nkosi izambulo zikamoya egameni likaJesu. Konke uNkulunkulu othengqwele esiyakukufunda kule ndawo namhlanje Jehova wengqwele, makube zithelo zokubekezela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ziveze nethemba lokuqiniseka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kuze kube ngunaphakade. Amen. Hallelujah. Hallelujah. It says we also boast our troubles. Hallelujah. Because we know that the troubles produces endurance. Hallelujah. Hallelujah. Now, troubles produces endurance. Manje izinkinga zilethe ukubekezela. Now, our sub-theme says the challenges we are facing Isihloko sethu sithi izinkinga esibhekana nazo is shaping who you become. Ziyakulungiselela ukuthi uba ngubani. Now it says troubles produces endurance. Lithi izinkinga nezinhlupheko ziveza ukukhuthazela. Ukukhuthazeka, emva kokukhuthazeka, the Bible says it brings okay, it says because we know that troubles produces endurance. Siyazi ukuthi izinkinga ziveze ukukhuthazela. Now it says endurance Lithi ukukhuthazela brings God's approval. Ah. Liletha ukwamukela kukaNkulunkulu. So in other words, in any challenge that you are facing, Konke obhekana nako as a believer, you have to know this, njengekholwa kufuze ukwazi lokhu, that those challenges are not there for the mere purpose of pulling you down. Lezo zinkinga zilapha ukuthi zikudonse They are not phansi. there to demoralize you. Azikho lapho ukuba ziqede ngempilo yakho, They are not ziyihlakaze. there standing against your structure, your outer part. Azilapha ukuthi zizomelana nelingaphandle But lakho. They are there for you, for whom you will become in spirit. Zilapha ukuthi zizoveza ukuthi uzoba ngubani ezweni These likamoya. troubles, they are not there ukuthi wena in the near future you'll become a millionaire. Azilapha ukuthi ekusaseni uzoba ngusoma. These trouble azikunakanga konke yoba yiko kwala These emhlabeni. trials, they don't care what you are facing. Noma these trials, when they come, or this attack from the devil, Uma lezi nhlaselo zivela esitheni, aziyoba nendaba ukuthi uyoba nabantwana they abayingaki. Don't care how many children you shall have. Azinandaba ukuthi uyoba ney'moto ey'ngaki. They don't care how many cars you shall have. Azinandaba ukuthi uyohlala edrobheni. They don't care that you live in the city. Azinandaba ukuthi uzoba nemali They engakanani. Don't care how much you shall have. Based on one reason, Sibheke isizathu lezi esisodwa. zinto engizibalile, These things I have counted. izinto eziyosala la These are emhlabeni. The things that shall remain on this earth. So the devil will not challenge you USathana akasoze ukuthi uyophasa umatric. That you shall pass matric. Angeke aze akuchallenge uSathane He with shall this, never challenge you. Because he knows that your diploma, your degree, Uyazi ukuthi diploma yakho noma iyosala it shall emhlabeni. Remain on the earth. Kunabantu abaningi babheka ukuthi bahluphekiswa There are so ngoba many people who are looking that they are baphila suffering. Impilo emnandi. They are living a soft life. But that is why bathi, "I will never even go to church." Bathi ah, yingakho ngingasoze ngaye Because ebandleni. Going to church, Ukuya ebandleni you will still suffer. Uyakuhlupheka njalo. Because abheke ukuthi yena uphila a soft life. Futhi ebheke ukuthi uphila impilo yokunethezeka. Devil is not caring about your soft life that you live. Usathana akanandaba nale mpilo yokunethezeka oyiphila. But he is attacking your purpose in God. Kepha uhlasela injongo yakho kuNkulunkulu. That is why usathana kahlaseli noma ngabe ngubani That is nobani. Why the Satan does not attack each and every one. Uyabheka ukuthi lo muntu lona But uphetheni. He chooses what kind of a person you are and what you are. Bese wena uthatha into nazo And you take what you have, ezingezasemhlabeni. Which are the things of Hayi this world. Bayangithakatha ngoba sengithenga imoto Oh, they entsha. Are witching me because I have bought cars. Ah, bangithakatha. Hallelujah. Bangidlela umona. Jesus. This is not how the battle we are facing. Hayi lezi mpawu singendlela esizilwa ngayo. It is the battle that is spiritual. Kuyimpi kamoya. Hallelujah. Hallelujah. He knows exactly whom you will become. Uyazi ukuthi uza kuba ngubani. That is why umuntu akananembeza wokubulala umntwana ona 6 years. That's why a person does not have a conscience to kill And ask a young yourself ukuthi umntwana e6 years wenzeni size sisho sithi ngoba kanasono. Ask yourself, why can you kill a 6-year-old, for he does not have any sin? Because we are focusing on the physical part. Kepha thina sibheke izinto zenyama. But the battle is not because of the physical part. Kuba impi akusiyona eyenyama. Ulwisana nalento azoba yiyo kusasa He lo is mntwana. Fighting what he shall become tomorrow. That is why bamqala at the age asemncane. That's why bamqala at a young age. Ngoba babona inkinga ezoba khona For embusweni they see kaSathane. A challenge that shall arrive So in now their the Bible kingdom. says, iBhayibheli lithi endurance brings God's approval. Ukubekezela kuletha ithemba likaNkulunkulu. Now, when we talk about God's approval, Uma sikhuluma ngokwamkelwa we kukaNkulunkulu are talking about when God says, "I knew you before you were conceived, sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu athi ngakwazi ngaphambi and I have approved you." futhi ngaze ngakubeka Ukuthi ngolunye usuku uzogcotshwa For this njengomgcotshwa. Day you shall be anointed. Because he has approved you. Ngokuba sekakwamkele yena. Ukuthi you will become the person. Ngoba uyakuba yilento athi So uyakuba now yiyo. The troubles that we are facing Kepha lezi nkinga esibhekene nazo silinganiswa nalo muntu kamoya. For they are compared to the spiritual man. Silinganiswa nomuntu They kamoya. Are compared to the spiritual Ukuthi man. umuntu kamoya umasilaphe How kangakanani. A spiritual man is strong. Yingakho kuzoba ney'nkinga That's why you shall have many obhekana troubles nazo. That you are facing. Ubona ngathi bayakulwisa You see emndenini. that like the family is Ubona fighting. ngathi ubonakala You bakuthakatha. Are seeing like people are witching. It is not because of the physical Akuyi things ngokuthi izinto zenyama ezibonwa ngamehlo. that are the seen things. Awutshela umzalwane ithi buya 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 mzalwane. Indaba But isemkhathini. The thing is in the spiritual realm. Ezweni likamoya. In the spiritual realms. Now endurance bring God's approval. Ukubekezela kuletha ukwamukela kukaNkulunkulu. Ngamanye amagama ukubekezela kwakho. In other words, your perseverance. uNkulunkulu uthi vele ngisibekile lesiqiniseko. For the Lord says, "I have approved you Ukuthi uyoba yilo muntu oba that you nguye. Shall be the person who you will become." And no one can change it. Akakho oyakuguqula lokho. Can I get an amen? Mangithola u-amen Tell your ebandleni. Neighbor, say, "Neighbor, Tshela umakhelwane wakho. We are given the spirit of endurance Sinikeziwe amandla okubekezela as believers." njengamakholwa. Because in enduring, Ekubekezeleleni God brings approval. uNkulunkulu uletha ithemba lokwamukela. Or it brings what God has approved. Liletha into uNkulunkulu sekayamkele. Now let us look into this. Masibheke lokho. When God has approved something, Uma uNkulunkulu sekayamkelile into now hope must pop up. Kufuze kuvele ithemba manje. Hope must pop up. Kufuze kuvele ithemba. Because hope is the results. Ngokuba ithemba lingimphumela of us being kwethu enduring ekubekezeleleni in the trials that we are facing. Ezinhluphekweni esibhekene nazo. Then it brings up God's approval. Siletha ukwamukela kukaNkulunkulu. Now to say God said, "I am not a tail, but I'm a head." Kepha uNkulunkulu athi angisisekugcineni kepha ngise Now the hope brings that. Ithemba liletha lokho. Ukuthi uNkulunkulu uthize yena angisiwumsila kodwa For the Lord ngiyinhloko. said, "I'm not the tail, but I'm the head." Ukuthi uNkulunkulu uthize, "I will not die." For uNkulunkulu athi angisoze ngafa. If I have accepted Christ Jesus. Uma sengimamkelile uKristu Jesu. So now we have already clothed ourselves Kepha manje sesizibhathisile with the hope of living ngethemba eternally. Lokuphila ungaphakade. We have clothed ourselves Sesizibhathisile thina because of the hope that we are having ngalethemba esinalo through God's approval. Ukwamukelwa nguNkulunkulu. Can I get an amen? Mangithola u-amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonga uNkulunkulu. Glory to Jesus. Makabonga uNkulunkulu. Now, when the hope, what is happening when hope has already taken place? Kwenzekani uma ithemba selithethe indawo? It says this hope Leli themba does not disappoint us. Alisoze lasijabulisa. Woo. This hope Leli themba will not disappoint us. Alinanjabiso. Tshela umakhi, ithi makhi, Tell your neighbor, it's hope on hope now. Ithemba ethembeni. Izwa uthini? Uthi this hope He says leli themba will never disappoint you. Alisoze lakujabulisa. Now he is putting hope on top of hope. Ubeka ithemba phezu kwethemba. Because after his word will never disappoint. Emva kwezwi lakhe alisoze Hope lakujabulisa. requires to come into your life. Ah. Ithemba lifuze lifike empilweni yakho. UNkulunkulu uthi if you don't see hope The Lord said uma ungaboni as I am speaking, njengoba ngikhuluma but search for hope. Kepha funa ithemba. Search for hope. Funa ithemba. After these words again, Ngemva kwalamazwi that I will never disappoint you. Angisoze ngakujabhisa. No, Mvangeli. Look at this. Kwangathi uNkulunkulu udlala ngamagama. Hear this thing, it's like the Lord is playing with words. Mfundisi Mnisi uNkulunkulu kwangathi udlala ngamagama. Pastor Mrs., the Lord is playing with Ukhuluma words. Ngethemba. He's speaking about hope. Ukhuluma ngethemba He is speaking about hope. That you will not be disappointed. Awusoze wajabhiswa. Uvusa ithemba phezu kwethi. Ah, He uplifts hope upon Manda hope. yanda lakhabo. Uvusa ithemba phezu He kwethemba. rises hope upon the hope. Ukuthi yes, have hope that you will be healed. Yeba iba nethemba ukuthi uzophila. Because healing has happened Ngoba at ukuphiliswa Calvary. sekwenzekile eCalvary. So it's hope above hope or hope after Kulithemba hope. ngaphezu kwethemba. To say beka ithemba lakho kuye. Place your trust unto him. Because he is God. Ngokuba enguNkulunkulu. Tell your neighbor, say neighbor, Tshela umakhelwane wakho whatever you are facing, konke obhekene nakho. Make it a step ladder Kukwenze istepisi esizokumikisa empumelelweni that shall yakho. Carry you to your success. Ngoba uthi emva kwaleli themba, After this hope, iba nethemba lokuthi angeke ngikudisappoint. have hope that I shall never disappoint you. Bandla lingizwa. The church does not hear. Hayi mvangeli ngiyavala. Evangelist, I'm concluding. I'm closing the sermon I'm concluding my because sermon. the church alingizwa. For ibandla does not hear me. Now the Bible says IBhayibheli lithi this hope does not disappoint us. Leli themba lisijabhisi. For God has poured out his love Ngokuba uNkulunkulu uthululile uthando lwakhe into the hearts by means of the Holy Spirit, enhliziyweni zethu ngomoya oyingcwele which is a gift of God. Kuyisipho sikaNkulunkulu. Eish. I wanted us to go to in the book of James, but let's reserve the book of James because The verses maningi in the book of James. We have a lot of verses in the book of James. Now I want someone tonight Ngifuna umuntu namhlanje who is facing challenges, obhekene nezimo, who is having the storms of life, obhekene nezimo zempilo, to say these three things. Athi lezi akhulume lezi zinto ezintathu. We have to lean on, believe in God in these three things. Kufuze sincike kuNkulunkulu kulezi zinto And ezintathu. pray for God to say, "Lord, give me endurance. Athi Nkosi ngiphe Give me the ukubekezela. Strength to endure." Ngipha amandla okubekezela. Because when I endure, Uma ngibekezela, your approval will be seen upon me. Ukwamukelwa kwakho kuyakubonakala And phezu kwami. after I have received an approval from you, Uma sengamukelekile kuwe, it is the time when hope will pop up. Kulapho ithemba liyovela khona. When hope pops up, Uma ithemba livela, which means my faith is still stable. Ah. Kusho ukuthi ukukholwa kwami kusamile. Makuvela ithemba, When your hope pop-ups, kuchaza kahle ukuthi ukholo lakho lisame kahle. It reveals that your hope is still firm. Ukholo lakho alintengantengi. Your faith is not weak Kuloko konke obhekene nakho. In whatever you are facing. Na kunale ndaba encwadini, ngibuyisele endabeni encwadini. It takes me back in the book, Encwadini kaDaniel. In the book of Daniel. Now lithi iBhayibheli, The Bible says, and now I want you to see now ngifuna wena ubone ukuthi the devil will not come because of ucebile, the devil shall not come because kodwa you are will come wealthy. Because ucebile spiritual, It shall come for you are wealthy in and the whom you will spiritual realm. Become spiritually, Nokuthi uyakuba ngubani ezweni likamoya. uyohlukumeza umbuso wakhe. You shall torment Now his lithi kingdom. iBhayibheli encwadini kaDaniel, For the Bible says in the book of hayi Daniel, ngiyavala, in chapter 3, incwadi ka-chapter number 3 of kuya Daniel, ngesikhathi sami sesiphelile, for my time is ended. Kunento engifuna siyithole There's kule something I want verse. us to receive in this verse. Lithi iBhayibheli encwadini kaDaniel The chapter Bible 3, says angazi nje iqalaphi kodwa uma uyiqala ukuqhubeka ngayo ihamba ngale ndlela. When you continue with it, it goes like this. Lithi kwakunamadoda amathathu, There were three men, uShadrach noMeshach and Abednego. Shadrach, Meshach, and Abednego. Now inkinga yalamadoda, The thing about this man, inkinga yalamadoda the thing about this man, ayikaqali emlilweni. It did not begin in the fire. Umlilo was the results, The fire or was umlilo was the punishment fire was the punishment. Of what they have endured. Ukuthi bebekezelele ini. Kuyadingakala uma ubhekene nezimo It's needed when you are facing the to situation. Endure Ukuthi ubikezele whatever you are facing. Konke obhekene nakho. Why I am saying this Ngicabanga tonight, ngisho lokhu namhlanje ebusuku. Let this, there was a statue Kukhona kwakunethole that was raised for all elaphakanyiswa the people in Babylon to say, ukuthi abantu eBhabheloni "You are going to bow and pray niyakukhothama nithandaze and I nikhuleke bow and worship at this statue." Nikhonze this idol. But the purpose of this statue, Inhloso yale idol it was not for people to bow. Kwakungukuthi abantu bekhothame. The purpose of the statue, Inhloso yale statue it was to trap the people of God, kwakukuthumba abantu bakaNkulunkulu to make sure that they will enjoy ukuthi bayakubekezela the outcome of this statue ukuthi or the outcome of their belief, noma imiphumela yokukholwa kwabo, the outcome of their faith. Imiphumela yokukholwa kwabo. This statue was raised Lesithombe fuze siveze in attacking their faith. Ukuhlaselwa ukukholwa kwabo. This statue was raised Le statue fuze siveze for their faith to be tested. Ukuthi ukukholwa kwabo kulingwe. This statue was raised Le statue kufuze siveze for them to enjoy in this faith. Ukuthi bebekezele kulokukholwa. But now there's le nto engiyithandayo. There's something I love. Lithi lamadoda, This man, they decided to call everyone before the statue. Bakhetha ukuthi babize omunye. Now, nayi le nto le. Let me not talk, say it now. Bangisho nakho. Make sure that you uyayibamba le nto le. Yes, there's Kune-revelation that you receive uMoya this oNgcwele revelation. angivulela yona. Now listen to this. Lalela. They call everyone Babiza wonke umuntu. And having all the types of instruments. Baba nazo zonke ama-instrument. USathane makazokudweba kunezinto azokulethela The zona. devil, when he's about to judge you, there are certain things that he Makakufuna shall bring. ucwile kusono, When he wants you to sink in sin, kunezinto azokulethela zona ezokuheha there are certain uzihehele things that he shall bring close to you, kule sono. unto the sin. Now listen to this. Lalela. If I'm not mistaken, ngikhumbula babanikeza instruction to everyone Baba yinikela umyalo kuwo wonke umuntu. To say, "Listen here, guys." Lalelani madoda. Nasi statue esimisiwe. Here is an idol Inkosi ithe sisimise. That the king said we Now must as we listen. Play these instruments, Uma sidlala lolu gubho, when we play these uma instruments, sidlala lama instrument, everyone must bow wonke umuntu kufuze akhothame and worship this stage. Akhonze le stage. The Bible said they started playing this. Baqala ukudlala lezi. Now remember, at this time, Lalela kulesikhathi, their faith is tested ukukholwa kwabo kuyalingwa because threats were brought into their lives ukwesabisa kwalethwa empilweni zabo and they started blowing these trumpets. baqala ukudlala lezi zinto. And this man, the rest of the people bowed and worshipped, Bonke abantu bakhothama but only these three men were standing. Kepha la madoda amathathu ala. Tshela umakhi, thi makhi, Neighbor, endurance. Ukubekezela. There won't be God's approval Akusoze kwaba nokwamukelwa if kukaNkulunkulu endurance didn't take place. Uma ukubekezela kungabanga khona. Basala. They were left behind. But there we are. Napa lapha thina. We got them. Sibatholile. Because these Jews bacabanga ukuthi bahlakaniphile. Lama Jews, they thought they are smart. Bahamba bazosithathela ama position wethu. They came to take our positions. Atshela umakhi, thi makhi, Neighbor, don't be power hungry. Hallelujah. If you are power hungry, Uma ulambile you'll take the decision that you will regret tomorrow. Uyakuthatha isinqumo uyakusisola. Because wena ufuna ukuphatha kuma usher, ufuna ukuphatha. Hallelujah. Ku praise and worship ufuna ukuhlabelela. In praise and worship you want to be Ufuna a chorus ukuthatha leader. umnikelo konke. You want to take the offering. Ufuna kushumayela You want to konke. Preach. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Makhelwane, don't be power hungry." mawungabe ngumuntu olambile Because each and emandleni. Every office that you want to do Kuwonke ama-ofisi has owafunayo got its own challenges. Zikhona iy'nkinga zakhona. Lithi lamadoda It says these men, abona ukuthi lamadoda awabawi. They said these men don't bow. And they went to the king Nebuchadnezzar. Baya enkosini Bathi uNebuchadnezzar. naba lamadoda sibanikeze lokhu. Here are the men were given this instruction, This instruction kodwa bafuna ukuyithatha. But they don't want to follow it. Nawa lamadoda Here are these men. Sibalethe kuwe. We have brought them unto you. Lithi iBhayibheli ngenxa yokuhluthuka kukaNebuchadnezzar. Eish. Hallelujah. Hallelujah. Because King Nebuchadnezzar, the Bible say, wahluthuka, he went in rage. Wavukela ulaka. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now, as they were brought before them, Uma balethwa phambi kwakhe, uthi, Okay, let me see this. Let me test. Mangibone ngilinge lokho. Let me give them instruction." Mangibanike umyalo. Nithi nenze njani the What time have you bazo done? disobey bathi hayi sibatshelile sabiza konke sayodlala zonke wathi oh nibadlalele. You called them and you have paid for them, Bangakhothami. And they did not bow. Ah, okay, let's do it again. Masizameni futhi. They played Badlala all the instruments. Wonke ama-instrument. If you read it, they will tell you ukuthi what types of an instrument they have played. Iyakukuvezela ukuthi badlala. Allow me, let me tell you this thing. Makikutshele lokhu. Not to all instruments Hayi wonke ama-instrument that are being played, la adlalwayo. Not all the music Hayi wonke umusic that owuzwayo comes into your ovela ears ezindlebeni zakho that you have to bow or worship fuze ukhothame noma or dance for them. Noma ubungaze Because not bona. all of them, Hayi wonke. Not all of them, Hayi wonke. They will take you Ayakukuthatha to the right place. akusendaweni ekungiyona. Akusiko yonke igubhu It's not all instruments ezithina noma zidlalwe when they elokishini have been played in the bese nawe ujayiva lo and you mjayivo lo. play that you play that dance. Kunezinye igubhu zinemjayivo There are certain yakhona. Drums that they got their own dances. Tonight I am here to say, Namhlanje ngilapho ukuzosho don't ever dance to any music that is ungasoze played wadansela noma umuphi umusic or odlalwayo the instruments that are noma played for you, instrument ozizwayo. Because not all the instruments Hayi wonke ama-instrument will bring endurance and the approval of God. Nokwamukela Not all the instruments hayi wonke ama-instrument that will bring hope unto you. Ayakuletha ithemba kuwe. Yingakho la madoda. That's why this man But today let us wait, let us wait. But asimeni Let kancane. us listen to this kind of Lalela music. sizwe lo music ukuthi umubi. Let us wait to this, let us listen Asilalele silalelisise to this kind of the lyrics. Ukuthi yimaphi lo music. Which lyrics they are playing. Yimuphi umculo Is this lyrics aligned with our God? Ingabe lo music uhambelana noNkulunkulu wethu? Is this lyrics Ingabe lama lyrics in line with my spirit? Uhambelana nomoya wami? Are these lyrics Ingabe lama lyrics that are played adlalwayo namhlanje azovusa umuntu wangaphakathi na? Arise the person in me. Njengoba sithanda ukujayivela yonke imijayivo. You must not dance Vele forever. sesiyajayiva nje. Uzwe isigubhu siyashaya. Hallelujah. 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 Angisho bangapha. Nala ngisho bangapha. Hallelujah. Angisho bangapha mfundisi. Aze umuntu aphumele ngaphandle. They even go outside. Athi ke ngilalele. Let me listen. Buza ukuthi ulaleleni leso sikhathi. Listen what they are listening. Igqom or bathi igqom. Bayibizani bathi igqom. Yeah, igqom. I am here to say, Ngilapho kuzothi not all the lyrics, hayi yonke the instruments that have been played la adlalwayo that will fit your spirit, ayakunelisa that will fit your inner person. La ayakunelisa umuntu Now, wakho wangaphakathi. this man, Lamadoda. Ngiyayithanda le revelation. I love this revelation. Ukuthi akusiwo wonke umculo. Not all music, And akusiwo wonke umculi not every singer or worshipper that will fit your inner person. Oyakwanelisa umuntu wakho wangaphakathi. Because some of them, Abanye babo they are singing but bakuma cults. Bayahlabelela bakuma-cult. And they sing gospel songs. Bahlabelela imiculo yokholwa. But bakuma cults. But they are in cults. If we bow and dance to their music, Uma sikhothamela imiculo yabo, we are saying to the statue sithi estatuini that was man-made, esenziwa ngezandla zomuntu, we are bowing unto you. Siyakhothama. Tell your neighbor, say, "Neighbor, be careful. Makhelwane qaphela. Be careful, be careful of that." Qaphela, qaphela. Sengivala. In my conclusion, Lithi iBhayibheli. The Bible says, And after the king has instructed them, uma inkosi seyiyalile, the Bible says they played. Badlala. But hayi lo akusimculo akusima lyrics wasekhaya These ezulwini. are not the lyrics from my home. Lithi inkosi yakwata. The king got furious. Now it was the time Kwakusikhathi God's approval took place. Ah, hey. Lapho kwamukelwa Tell your neighbor, say, uNkulunkulu "Neighbor, wathatha indawo. it was the time Kwakuyisikhathi God's approval was taking control." Ukwamukelwa uNkulunkulu kuthatha indawo. Because there must be a decision. Kufuze kube nesinqumo. And the decision, once the decision is out, Uma isinqumo sesiphumile, let me tell you, the decision comes before hope. Isinqumo sivela ngaphambi kwethemba. Isinqumo siza before ithemba. Hope comes before. 4. Now lithi ithi inkosi The king says, baphonseni emlilweni. Throw them into the fire. But before you ubaphonsa, Before you throw them, multiply seven times. Wenzeni kayisikhombisa. Now they have taken the formula Manje sebethethe iformula of God into the kingdom of darkness. Ukuya embusweni bobumnyama. Now they say make it perfect, but for the kingdom of darkness. Wenzeni upheleliswe Kanti for umbuso benza wobumnyama. iphutha. But they have made a mistake. At that time, God's approval came. Kuleso sikhathi ukwamukelwa uNkulunkulu kuvela. When our hope say came pop up. Lapho ithemba selivela khona. Now lithi Bible, the approval say, "I will never leave you nor forsake you." Lapho ithemba lithi angisoze ngadela Angeke ngashiya. ngivume unyawo lakho I lishelele. shall never allow you to I sleep. knew you before you were conceived. Ngakwazi ngaphambi. You were called by my name. Wabizwa ngegama lami. You are mine. Ungowami. When I look the palm of my Uma hand, ngibheka isandla sami, I see your names being engraved bona igama lakho in the palm libhaliwe of my hand. Esandleni So sami. I will not allow Soze ngavuma the decision of the king isinqumo senkosi to be the final kuba results sibe imphumela of your destination. Sohambo lwakho. Now we are starting a new journey, Namhlanje siqala uhambo olusha. The journey of hope. Uhambo lwethemba. Uthi manje, Now you men, wena ndoda, I am going to clothe you now. Ngiyakukumbatha. I'm going to clothe you with the approval Ngiyokukumbatha ngokwamukela so that now ukuze manje hope must come up. Ithemba livele. Now the Bible says, Ibhayibheli lithi we hear you, King. Wait a bit, wait a bit, wait a bit, wait a lalela bit. Lalela we mana. Asizothuswa wuwe. We shall not get scared of you. Wait a bit, King. Mana nkosi. Lalela la, sikutshele. Listen, let us tell you. Uwadlalile ama lyrics, You have played your own music, but we want to tell you this. But sifuna ukukutshela Because lokhu. Already wena sowazile thina sohambe phambili. For you have walked before us, Kodwa thina sikubuyisele emuva. But we take you back. Sithi lalela la, We say, listen, lalela la. Listen. Noma ungawuphinda phinda kangaki. Even if you can multiply, Asiko khothama. We shall never bow. Asiko khothama. We shall never bow. Siyokhothamela uNkulunkulu wakho. We shall never bow for your own Babuye God. bamtshele futhi. He also told him again, Bathi kuye bathi noma even though lo esimthembile the one who trusts angasasiphenduli does not answer, kodwa kuyokwazeka it shall be known ukuthi kwaba namadoda that there were three men azange athathe instruction that yakho. who never took an instruction. It was the time Kwakusikhathi bakhuluma lamagama when they spoke these words, bagcwele amandla they were full of power. Bakhuluma They lamagama spoke these words, ngoba sekwavuke ithemba for they had revived their ukuthi hope uNkulunkulu wabo uyini that their God who is kulezimo ababhekene in these nazo. Situations they are facing. Lithi iBhayibheli, For the Bible listen says, to this revelation. Lalela lesi- Sengivala. As we are Lithi close, iBhayibheli lami my Bible says, kwanikezwa an instruction. Banika umyalo Lithi the instruction emyalweni ethi tied them, babopheni. But kunento engiyithandile. For there's something I have loved. No matter ungaba sezimeni kangakanani, No matter you can be in situation, ungayikhumuli ingubo yakho yokukholwa, never take off your cloth of faith. Because ingubo yakho yokukholwa uyayidinga ngaleso sikhathi. Your blanket of faith, you also need it in that time. Now they've made the mistake. Benze iphutha. Bababopha ngey'nto zabo. They tie them with their own things. Nabababopha ngey'nto zabo. And they have tied them with their own Lithi things. iBhayibheli begqoke benjalo. They wore them like that. Ngamanye amagama imistake abayenzile In other words, the mistake they have done. naloku kukholwa kwabo bababopha benoloko kukholwa kuNkulunkulu wabo. Ah. Jesus. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Makhelwane. ungavumi ukukhunyuliswa ukholo lwakho." Never allow your faith to be taken away. Because lokholo uyalidinga For the ngale faith you need it also wethemba lakho. Wela. Now the Bible says Bible lithi by they've tied them. Bababopha. Now lithi he chose the strong man. Wakhetha amadoda namandla. Aha, ungathi ngiyabona oGoliath beleso sikhathi. Jesus. Lithi they took these three men. Bathatha la madoda amathathu. Beboshiwe banjalo. As they were covered like that. Now listen to this revelation. Lalela isambulo. Lethi babaphonsa ngaphakathi emlilweni. They throw them into the pit of fire. Now look, when they throw them into the pit of furnace of fire. Uma babaphonsa emlilweni. Lithi iBhayibheli bebaboshiwe. The Bible says they were tied up. The furnace was ready Umlilo wawulungele. And the degrees were multiplied Izinga lakhushulwa. seven times, Kayisikhombisa. of which it was not even necessary Kwakungadingeki for the human flesh. For inyama yomuntu. But they multiplied the degrees Bayiphindaphinda. seven times. Kayisikhombisa. But now lithi iBhayibheli bababophile. As the Bible says, as they were tied, Babaphonse emlilweni. They throw them into the fire. Khumbula lithi bangene ney'ngubo zabo They begqoke entered zabo. with their blankets. Bangene nokukholwa kwabo They entered with their faith phakathi komlilo. Into the pit of fire. Kodwa umlilo usebenza against into ababenze yona. Ah! Fire was working against. Umlilo wasebenza against into abayenzile phezu kwabo. Hallelujah. Mfundisi uyaphi, mpostoli uyaphi? Umlilo ebakubasela wona The fire that they have prepared for you, uzophinda usebenze against izinto ebakwenze zona. it shall work against the things they have prepared for you. Why I'm saying this? Indaba ngisho lokhu. Instead of the fire to consume them, Ukuze umlilo ubagwinye. The fire consume iy'ntambo ebebababophe ngazo. Jesus. The fire Umlilo. Consume iy'ntambo ebababophe ngazo. Hallelujah. Washiya bona nempahla yabo. Left them behind with their clothes. Ithemba ebasuke ngalo mabaye emlilweni The hope that they went into the make fire. It possible for them to survive. Kwenza ukuthi kube nzima ukuthi Make it to make God's approval kwenza ukuthi ukwamukela to come kukaNkulunkulu pass, to come to pass kuze kuvele for their faith. ekholweni kwabo. I am here to say tonight, Ngilapha ebusuku kuzothi the fire bakubasela the yona fire they have prepared for you will work against their deeds. Uyakusebenza Iyosebenza against izinto abakwenze it zona. Shall work against the thing they have prepared for you. Now listen to this. Lalela. That fire turned against them Loyo mlilo wamelana nabo because bangene baboshiwe. For they entered with tight But sebabonakala sebahamba. But they were seen walking around. Ungathi ngiyambona uNebuchadnezzar angakahlali kahle asabhekile mabaqeda ukubalahlela bavela ungathi ngiyambona sekahleli kanje athi he Jesus. Kwenzekani kwenzekani? I see the fourth man. I see the fourth man. Ngibona indoda yesine. I am here to say the fourth man will not come Ngithi indoda when your yesine hope is down. Ngeke ivele uma ithemba When your lakho- hope has faded, uma ithemba lakho you will not see the fourth man. Awusoze wayibona indoda yesine. Never allow your hope to fade. Ungavumi ithemba lakho lishabalale. Because only at the time Ngoba uma isikhathi sifika the fourth man will come. Indoda yesine iyovela. When you have still maintained your hope Uma ithemba lakho usaligcina and elevated in Christ. Waphakanyiswa kuKristu. Tonight I'm saying unto you, Ngithi ebusuku kini we are having a consuming fire. Sinomlilo oqothulayo. Now look at this fire. How did it happen? Bona lo mlilo ukuthi wenzeke njani. Ushise into zabo. It burned their own things, Kodwa ukashisi bona. But it did not burn those men. Can I bring this into practicality? Mangilethe lokho. When all people came for altar call, Uma bonke abantu beza ku-altar call, ngifuna ukukukhomba lento ukuthi umlilo usebenza I kanjani. Want to show you this. Ma umuntu agitshelwe yimimoya, If ever somebody is demon possessed, sidedela umlilo wamazulu. We allow the fire from heaven. Akushi lo muntu ongapha. The mind inside Kodwa us, kusha lento engaphakathi. But the inside Emelene naye lo muntu kaNkulunkulu. Man of Eish. God. So lo mlilo ukwazi ukushisa into engaphakathi. Jesus. Ushiye into engaphandle. Jesus. Umlilo oqothulayo. A consuming Umlilo kaJehova. The fire of the Lord. Ukwazi ukushisa izinto ongaziboni. It's able to Eziboshelwe kuwe. see. Uthi mawufika zishe kodwa wena ungashi. Ayi. Ngakhumbula uMoses athi the time he was seeing a burning bush. Uma ebona isihlahla esivutha. Kodwa lesihlahla siyavutha. But this burning bush. Kodwa asishi. But it's not burning. Yingakho umlilo wethu. That's why our fire. Ukwazi ukuthi nanoma usebenza. Even if it's working. Ushisa into esiboshelwe ngazo. Burn things that have Kodwa thina singashi. But you don't get burned. Umlilo uyakwazi ukuyilanda into oyidlile ngaphakathi. But the fire is able to bring something. Ishe umlilo uvuselele 7 times. Jesus. Ishe ife kodwa wena ungashi. Moya Oyingcwele. Let's stand on our feet. We are going to pray. Siyothandaza. We are going to pray. Sothandaza. I am saying to the believers, Makholwa. Ensure Bekezela in all circumstances. Ezimeni zonke. Ensure because your God is with you. Bekezela. Lesihloko sanamhlanje. This topic of today. Sisithatha sisiphonsa kule ndawo. It's throw us unto this place. Sigcina sibona kule ncwadi yamaRomans sesibe siyifunda. In the book of Romans. Kuvela le into ezintathu. The three things were insurance, ukubekezela, God's approval, ukwamukelwa nguNkulunkulu, hope ithemba above hope. Ngaphezu kwethemba. Tell your neighbor, say neighbor, Makhelwane, ungakhumuli ukholo lwakho. Never release your faith. Hlala ekholweni. Remain in your faith. uJehova unawe. For the Lord is with you. Can the church stand on our feet? Ibandla malime ngeenyawo. And let us pray to the Lord. Sithandaze kuNkulunkulu. To say even in times of troubles, Nangey'khathi zenhlupheko, in times of lack, iy'khathi zokuswela, in times whereby we can't do anything, ngey'khathi lapho singakwazi ukwenza the utho, enemy is sending us into another direction. Lapho isitha sesisa kwelinye We will icebo, remain trusting in the Lord. Siyakuhlala sithembe We will kuNkulunkulu. endure for God's approval. Siyakubekezela ukuthi Because we know after God's approval, ngemva kokwamukelwa nguNkulunkulu there's hope. Kunethemba. Let us all pray, Father, in the mighty name of Jesus. Baba, nazi izimo esibhekene nazo Nkosi. In the book of Romans, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ophilayo. And the book of Daniel, O Lord, O God Almighty. Thank you, Lord, that this book brings us peace. This book brings us peace that surpasses the human understanding. Ukuthi sibanjani nokuthula. Uhlabelela kanjani iculo ihubo usendaweni eboshiwe la uboshwe khona. Baba siyabonga umdala wezinsuku. Ukhulumile namhlanje wavusa amathemba ashabalele. Ukhulumile namhlanje nempilo yethu today, tonight, that you are God when we enjoy in everything and maintain our faith. Your approval will be seen by us, which will bring hope. And after that, you mentioned that you'll never disappoint us, which means it's hope after hope that will make the fourth man in our lives be seen by our enemy. Heavenly Father, we thank you, Lord. Heavenly Father, we thank you for reminding us not all the instruments, the lyrics that have been played, we have to take action and dance for them. Father, thank you, Lord, O God Almighty. Nkulunkulu onamandla, Nkulunkulu ophilayo. Siyabonga, Nkulunkulu onamandla, the revelations you gave us tonight. We thank you, Lord, O God Almighty. Be with us. Thank you, Lord, that all the troubles tonight we are facing, Heavenly Father, for the benefit of the kingdom of heaven, Heavenly Father, siphuma ngeso elinye kule ndawo. Asisayowabheka izimo zethu siyozibheka ngaleso besizibheka ngalo. Noma the level ezebezisihlukumeza ngakhona, we are not going to look at them with the same eye. Because you have spoken to our lives. You have brought the hope in us. You have reminded that you have approved everything. In other words, that what you have commanded us or what Promises found yes in you. They are for believers as they are. Thank you, Father, tonight. Saphuma kule ndawo. Hamba nathi njalo egameni lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, Baba. In Jesus' name. Amen. Ashayeleni uJehova izandla.